Уӕ бонтӕ хорз! Абон нӕ студийы уазджытӕ сты литературон журнал «Мах-дуджы» сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксана ӕмӕ Ногдзауы сӕйраг редактор Сӕлбиты Диана. Ӕгас нӕм цӕут! Сымах дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, ӕмӕ абон у ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон, ӕмӕ алы ирон адӕймаг дӕр йӕ мадӕлон ӕвзаджы цинтӕй ӕфсӕст куыд уа, уый Хуыцау зӕгъӕд. Бон хорз, ӕхсызгон нын у, ацы райдзаст студийы кӕй амбӕлдыстӕм. Куыд уӕм кӕсы, абон ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ цы уавӕры сты? Ӕртӕккӕ ацы фарстӕн нӕ дыууӕ дӕр ратдзыстӕм дзуапп. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Дианӕ цы бынаты, бӕрнон бынаты кусы, уым дӕр ын ис йӕ зӕгъинӕгтӕ, цы фарстатимӕ ӕмбӕлынц ӕвзаджы рӕзты фӕдыл, мах дӕр ӕй зӕгъдзыстӕм. Цыбырӕй куы дзурӕм, уӕд абон мӕнӕ бирӕтӕ цъиувӕдис куыд сисынц ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ сӕфӕм, мӕнӕ нал дзурӕм, нӕ фӕсивӕд нал хъӕуы сӕ ирон ӕвзаг, зӕгъгӕ, ӕз уыдонимӕ не сразы уыдзынӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ мах та ӕвдисӕн стӕм ӕндӕр хъуыддагӕн. Ӕрӕджы Мах дуджы бындурыл сарӕзтам дунеон конкурс, лӕвӕрдтам Мах дуджы преми, уый уыди фыццаг хатт йӕ историйы 87 азы дӕргъы. Ӕмӕ мах нӕ бирӕ фарстатӕн ссардтам дзуапп уый руаджы. Ахъуыды ма кӕнут, 116 куысты алы горӕттӕй, алы бӕстӕтӕй, диаспорӕтӕй нӕм ӕрӕрвыстой. Хистӕрӕй кӕстӕрмӕ картӕн дзы арӕнтӕ нӕ уыдис, нӕ дзы вӕрдтам мӕнӕ йойбӕрц, йоцы кар ӕрмӕстдӕр. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ куыд нӕ баради, уымӕй ӕхсызгондӕр ма цы уа, уыйбӕрц куыстытӕ райс, дӕ мадӕлон ӕвзагыл фыстӕй ӕмӕ сын нӕ къамисы уӕнгтӕ дӕр скодтой тынг хорз аргъ. Ӕмӕ уый Куыд загътон, уый у удӕгас ӕвдисӕн дзуапп. Мӕнӕ ды цы фарст радтай, уымӕн, Людӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бинонтӕй цӕуы алцыдӕр, фӕлӕ ма ис ӕхсӕнад дӕр, дарддӕр кӕм хъомыл кӕны бинонтӕй уӕлдай, ӕмӕ уыдон дӕр рохгӕнинаг не сты. Диана, дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, ӕмӕ алы бинонты дӕр йӕхи ӕвзагы уавӕр ис. Кӕд сывӕллон мӕнӕ мах мадзалтӕм ӕрбацӕуы хӕрзцӕттӕйӕ, уӕд ууыл дзурӕг у ӕмӕ йӕ хӕдзары бинонты, йӕ бинонты ӕхсӕн мадӕлон ӕвзаг бӕрзонд къӕпхӕныл ӕвӕрд у. Уый ахсджиаг уымӕн у, ӕмӕ сывӕллон йӕ мадӕлон ӕвзагыл куы зона дзурын, хъуыды кӕнын, йӕ хъуыдытӕ дзурын, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ йӕ миддуне дӕр хъӕздыгдӕр уыдзӕни. Мӕмӕ гӕсгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ уый ӕцӕгдӕр афтӕ у. Ер мӕнӕ Оксанӕйы ныхӕстӕм ма мӕнӕн мӕ бон бафтауын у уый, ӕмӕ мах абон ӕрмӕст мыхуыры фӕрӕзтӕ не стӕм, ома сывӕллонӕн ӕрмӕстдӕр мӕнӕ журнал кӕнӕ йӕ ныййарӕгӕн журнал райсмӕ бакӕс, ӕрмӕст уый нӕ нӕй. Абоны цардимӕ ӕмдзу кӕнӕм ӕмӕ ма сын дӕттӕм бирӕ фадӕттӕ, цӕмӕй сӕхи равдисой, уыимӕ ма мах дӕр бамбарӕм, цы уавӕры взаг уый. Оксана раст загъта, махӕй нӕхи цӕстытӕй фенӕм, абон ӕвзаг ӕвзӕр уавӕры нӕй, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕрӕй хуыздӕрӕн дӕр ма ис скӕнӕн, ма нӕ фӕндид, цӕмӕй мӕнӕ бынтондӕр нӕм цы сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуынц, уыдон дзургӕ дӕр ӕмӕ хъуыды дӕр кӕной тынг дзӕбӕх, уый махӕн, ӕвӕццӕгӕн, не стыр бӕллиц у. Ам кӕмдӕр афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ Ногдзауы редакци дӕр, Мах дуг-ы редакци дӕр, уыимӕ ма иннӕ газеттӕ ӕмӕ журналты фӕрӕзтӕ, мыхуыры фӕрӕзтӕ. Абон кӕмдӕр скъолаимӕ дӕр сӕ бон у ӕмдзу кӕнын, нӕ ӕмӕ иумӕ ацӕуын, уый тыххӕй ӕмӕ зӕгъӕм, Ногдзау кой куы кӕнон, уӕд нӕ фӕстаг дыууӕ конкурсы кӕй расидтыстӕм, уыдон баст сты кӕсынимӕ дӕр, хъуыды кӕнынимӕ дӕр ӕмӕ хи ныхӕстӕй дзурынмӕ дӕр. Аргъауӕн кӕрон ӕрхъуыды кӕ, сисын видеоролик ӕмӕ ӕрбарвит махмӕ, махӕй нӕ социалон хызӕгты равӕрдзыстӕм. Люда, ӕмӕ нӕм куы рбарвитынц, нӕм куы рбарвитынц ӕмӕ мах куы фехъусӕм, сывӕллон ӕрмӕст дзурын нӕ зоны, уый йӕ цалынмӕ радзура, уӕдмӕ хъуамӕ кӕсгӕ бакӕна ӕмӕ йӕ ӕмбаргӕ бакӕна, цы бакасти, уый. Уый мӕмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг у ӕмӕ вазыгджын хабар у. Ӕз дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ абон ӕвзаг тынг ӕвзӕр уавӕры нӕй. Бакусын ыл хъӕуы, ис фарстатӕ, кӕцытыл хъӕуы бакусын. Ӕмӕ мах иууылдӕр уый тыххӕй стӕм, цӕмӕй йыл кусӕм ӕмӕ хуыздӕр кӕнӕм уавӕр. Мах дуг ӕмӕ ногдзау ирон ӕвзаджы дыууӕ уадындзы сты. Куыд куыст цӕуы журналты мидӕг? Тысфӕлдӕхтӕй. Уый та куыд у? Уый та афтӕ у, ӕмӕ райсомӕй дӕ хӕдзарӕй куы рацӕуай ӕмӕ фараст дӕсыл дӕр, хатгай иуӕндӕсыл дӕр куы бацӕуай фӕстӕмӕ дӕ бинонтӕм, ӕмӕ уый мӕнӕ афтӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ дӕм дӕ зӕрдӕ афтӕ куы дзура, мӕнӕ ма хайдӕр скӕнон, хайдӕр ахъаз фӕуыдзӕни нӕ куыстӕн, мӕнӕ ма йӕм хайдӕр бафтауон, ӕмӕ бон нӕ фаг кӕны куыстӕн, раст куы зӕгъон, уый. Уӕвгӕ та афтӕ фӕзӕгъын, гыццыл куыст никӕм и. Адӕймаг кӕдӕмфӕнды дӕр куы бацӕуа ӕмӕ дзы куы куса, уӕд дзы къубалмӕ алы хъуыддаджы дӕр дӕхӕдӕг уый дӕ хуыздӕр зоныс, ӕмзиууон дӕ махимӕ. Ӕмӕ архайӕм. Мӕнӕ акӕсӕм ма, фӕстаг рӕстӕг ногдзау цас конкурстӕ ӕрцыди арӕзт, уый, ома разӕнгард сӕ кӕнын хъӕуы нӕ сывӕллӕтты дӕр, нӕхи куыстмӕ сӕ ӕрбахӕстӕгдӕр кӕнын хъӕуы, ӕмӕ нӕ автортимӕ кусын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыдон махмӕ куы рбахӕстӕг уой, куы ныл баууӕндой ӕмӕ йӕ куы бамбарой, мӕнӕ сӕ цытӕ фыссынц, уыдон махӕн ахсджиаг сты абон, уыдон махӕн хъӕугӕ сты ӕмӕ ахъаз сты мӕнӕ ӕвзаджы рӕзтӕн, уӕд ӕнӕмӕнг уыдон архайдзысты ӕмӕ мах афтӕ куы зӕгъӕм, мӕ сӕ мӕнӕ фӕндагмӕ здӕхджытӕ стӕм, раст фӕндагмӕ здӕхджытӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз ӕппындӕр нӕ фӕрӕдыйдзынӕн, мӕ сымах дӕр мемӕ сразы уыдзыстут ацы хъуыддаджы ӕмӕ иуыл кусӕм. Раздӕрӕй куыд загътон, афтӕмӕй мах абон ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрмӕстдӕр мыхуыры фӕрӕз уӕм. Людӕ, уый басусӕггӕнинаг никӕмӕн у, абон рӕзгӕ фӕлтӕр бакӕсын чиныг ӕмӕ журналы фӕлтӕр кӕй не сты, уый. Уыдон сты гаджетты фӕлтӕр, уыдон сты телефонты, планшетты, интернеты фӕлтӕр ӕмӕ сӕ цӕмӕй раздахӕм чиныгмӕ ӕмӕ журналмӕ, уый тыххӕй ӕгӕрон тыхтӕ бавӕрын хъӕуы. Цӕмӕй абон ӕрмӕст цымыдисаг хабӕрттӕ дзы нӕй мыхуыр кӕнӕн, цыфӕнды дзы куы ныммыхуыр кӕнай, уӕддӕр сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, йӕ къухмӕ йӕ куы нӕ иса, уӕд махӕн нӕ бон ницы у. Ӕмӕ уый тыххӕй сты алыхуызон мадзӕлттӕ дӕр ӕмӕ конкурстӕ дӕр уый тыххӕй кӕнӕм, цӕмӕй сӕ хъус фылдӕр здахой мыхуырмӕ, мыхуыры фӕрӕзмӕ, чиныг дӕр уӕд, журнал дӕр уӕд, цыфӕнды дӕр уӕд. Ер мӕнӕ куы дзурӕм, зӕгъӕм, 3 азы размӕ абон куы барӕм, нӕ, 3 азы рацыди, ӕз куы кусын ногдзау, уӕдӕй ӕрмӕ, ома ӕз дзы кусын уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕр аивта. Раздӕр-иу нӕм афтӕ фыстой, ома мӕ сывӕллон ӕппындӕр кӕсгӕ нӕ кӕны. Рафыссиккам журнал, фӕлӕ уӕддӕр сывӕллон нӕ бакӕсдзӕни. Ӕмӕ мын ахӕм хъыг уыди, мӕнӕ кӕуынтӕн дӕр, стӕй ма мӕ иу хабар фӕнды радзурын, мах Оксанӕ Марахвӕм алыхуызӕн мадзӕлттӕ. Ӕмӕ иу 3 азы рацыди, уыдыстӕм Къостайы паркы уыд равдыстыты, чингуыты ӕмӕ журналты равдысттӕ. Ӕмӕ уӕд ӕз Оксанӕйӕн афтӕ загътон, Оксана, афтӕ зӕгъын мӕм кӕсы, цыма ныййарджытӕ тӕрсгӕ кӕнынц журналтӕй. Сывӕллон-иу ӕрбацӕйцыди, нӕ, цӕмӕй фена журналтӕ ӕмӕ чингуытӕ. Ӕмӕ-иу ныййарӕг йӕ къух, ӕмӕ-иу ныййарӕг йӕ къух айд кодта, ома рацу, уырдӕм нӕ цӕуӕм, уӕртӕ уым йедтӕ лауызтӕ кӕнынц, лӕвар сӕ лӕвӕрдтой лауызтӕ, ӕмӕ-иу сӕ уыцырдӕм фӕцӕйкодтой лӕвар лауызтӕм. Чингуытӕм ӕмӕ сӕ журналтӕм хӕстӕг нӕ уагътой Людӕ. Кӕс-ма, уый стыр трагеди у, зӕгъӕм, махӕн, мыхуыры фӕрӕзты чи кусы, уыдонӕн. Уый тыххӕй ма Мӕм алы махдуг дӕр куы райсай, нӕ, уӕд дзы ӕз ӕртӕккӕ Оксанӕ зӕгъдзынӕн, уый тыххӕй ма алцӕмӕн дӕр дзуапп махдугы уӕддӕр сӕйраг редактор дӕтты алы фӕрӕз, мыхуыр фӕрӕз дӕр. Ӕмӕ дзы уый йӕ уды хай бавӕры алы журнал дӕр, афтӕ ногдзау дӕр. Цӕмӕй иу журнал рацӕуа, уый тыххӕй мах бакӕсӕм бирӕ хӕттыты нӕхӕдӕг ӕрмӕг бацы ӕз сывӕллӕтты ӕвзагӕй, афтӕ зӕгъӕм, нӕ хуымӕтӕгдӕр ӕвзагӕй бацӕттӕ кӕн ӕрмӕг, уый йӕ бацӕттӕ кӕн уӕлдӕр ӕмвӕзадыл йӕ мах дугы ӕрмӕджытӕ. Уый у тынг стыр куыст. Стыр куыст. Ӕмӕ нӕ бӕргӕ фӕндид, хуыздӕр цӕстӕй йӕм куы кӕсиккой, уӕд, о, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон ӕм уӕддӕр уыцы уавӕрты дӕр мӕнӕ интернет адӕмӕн сӕ рӕстӕг байста ӕмӕ сӕ чингуытӕм ӕмӕ журналтӕм нал ӕвдӕлы, уӕддӕр архайӕм, цӕмӕй тираж дӕр уа, цӕмӕй йӕ сӕ къухмӕ дӕр исой, цӕмӕй сын цымыдисаг уа, куы йӕ райсой, уӕд. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕгъон ӕнтыстджын уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕр нӕй зӕгъӕн, фӕлӕ нӕ бон куыд у, афтӕ йыл архайӕм. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы. Ӕмӕ хъуыддаг цӕй мидӕг ис, хъомылад кӕстӕр карӕй райдайы. Ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ ногдзау уыцы куыстмӕ сӕ ных сарӕзтой, къӕпхӕнгай цӕуы ацы хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ Чингуытӕ, журналтӕ кӕсын, газеттӕ кӕсын, уый у культурӕ. Ӕмӕ сӕ ууыл фӕцалх кӕныныл архайын хъӕуы ӕмӕ мӕнӕ куыст цӕуы, Диана йӕ хъарутӕ йе мкусджытимӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ хиуыл скодтой ӕмӕ уырдыгӕй та куыд хъомыл кӕнынц, афтӕ махмӕ рахизынц. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ мӕнӕ цы нӕмджытӕ бадтой, нӕ хъӕзныг тыллӕг куыд радта, нӕртон тыллӕг куыд радта, ӕмӕ афтӕ куыд зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ тираж тугыл аскъуыдис. Ӕнхъӕлдӕр нӕ уыдысты. Ӕмӕ зӕрдӕ уын зӕгъы. Ӕмӕ паддзахады бон нал уыйбӕрц журналтӕ уадзын. Фӕсивӕд сӕ афтӕ кӕсынц, зӕгъгӕ, ёсы, ёсы, нӕхи цӕстӕй йӕ куыд фенӕм. Нӕхи цӕстӕй йӕ куыд фенӕм. Уый ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр уыдзӕн пайда. Уый тыххӕй ма ӕцӕгдӕр кӕсыны культурӕ куы нӕ раздӕха фӕстӕмӕ, уӕд рӕзгӕ фӕлтӕр хуыздӕр нӕ кӕндзысты, къуымыхдӕр кӕндзысты, хъыгагӕн, ӕмӕ уый та пайда никӕмӕн у. Диана ӕмӕ Оксана, куыд бӕрӕг кӕнут ирон ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы бон? Ныртӕккӕ республикӕ тынг йӕхи цӕттӕ кӕны, алы мадзӕлтты аразы. Ныр та мах дӕр мӕнӕ рӕвдзӕй лӕууӕм, алы рӕттӕм хуынд стӕм республикӕйы ӕхсӕнады цы уагыл бӕрӕггонд цӕудзысты уырдӕм. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, нӕ зӕрдӕ кӕй барухс уыдзӕн иууыл, нӕ, Диана? Ныфс нӕ ис, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр ӕркасты уыдтӕн, тынг аив фӕсивӕд федтон, уырдыгӕй ӕрбацыдтӕн ардӕм. Рӕсӕгӕй афтӕ хатгай мӕ зӕрдӕ уынгӕгдӕр фӕкӕны, уыцы размӕдзыд фӕлтӕр куы фенын, ирондзинад чи хӕссы, ирон ӕгъдау чи хӕссы ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, уыдон сын сӕ уды чи тауын кӕны. Цы мадзалы кой кӕнын, уый уӕртӕ иудзинады ирон дӕн ӕз ӕмӕ стыр хъомыладон куыст кӕнынц, махимӕ дӕр редакцитимӕ кусынц ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Ацы фарста ахӕм уӕззау у ӕмӕ вазыгджын ӕмӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ уӕхски-уӕхск куы нӕ рбалӕууӕм, уӕд иугай адӕймӕгты бон ницы бауыдзӕнис. Йӕм иумӕ кусын хъӕуы. Ныртӕккӕ ды дӕр иуыл кусыс, Людӕ, мӕнӕ уӕ хъомысджын къорд дӕр ӕмӕ не нтыстытӕн ӕвдисӕн куыд уӕм нӕхӕдӕг дӕр. Бузныг, бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстоны актуалондӕр ӕмӕ вазыгджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу у ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бон. Мах Ногдзауы бацӕттӕ кодтам мадзал. Фӕнды нӕ, цӕмӕй дзы бацархайой рӕзгӕ фӕлтӕр. Расидтыстӕм ӕм ӕмӕ йе нӕ социалон хуызӕгты тынг ӕнтыстджынӕй цӕуы. Тагъд ын скӕндзыстӕм хатдзӕгтӕ. Ноджыдӕр ма нӕм ис иу хъуыды, фӕлӕ йӕ нырма басусӕг кӕндзынӕн. Чи нӕм бафыссы йӕхи нӕ социалон хызӕгты, уый йӕ фендзӕни. Ома цӕмӕй сусӕг кӕн, мыййаг нын куы нӕ рауайа, уӕд афтӕ рауайдзӕн, дзӕгъӕл адзырдтон. Ӕцӕгдӕр ацы дыууӕ боны мӕнӕн мӕ зӕрдӕ тынг райы уый тыххӕй, ӕмӕ тынг бирӕ хуынды гӕххӕттӕ райстон алырдӕмты, раст ма районтӕм дӕр нӕ фӕхуыдтой. Знон ацыд РФМЛИ-йы гом урок, хъыгагӕн дзы зынӕуттӕн, фӕлӕ дзы нӕ кусджытӕй, нӕ редакцийы кусджытӕ уыдысты ӕмӕ йӕ сбастой ӕнӕхъӕнӕй дӕр ногдзауимӕ. Ӕрӕмбырд дзы кодтой ӕнӕхъӕн республикӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ сӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕг кӕй байуарынц, уыдон уыдысты журналтӕ, бакуыстой ӕнӕхъӕнӕй дӕр семӕ. Мӕнӕн уыд тынг ӕхсызгон, уый дӕр дзурӕг ууыл, ӕмӕ нӕ куыст дзӕгъӕлы нӕу, кӕд ӕххуыс кӕнӕм ахуыргӕнджытӕн, кӕд ӕххуыс кӕнӕм рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, уӕд уый у тынг хорз. Уый дӕр ма уыд иу хорз хабар, кӕцы нӕм знон ӕрбадзырдтой. Дарддӕр та ӕрмӕст ирон ӕвзагы бӕрӕгбоны нӕ, фӕлӕ махӕн нӕ алы боны куыст дӕр иухуызӕн у, Людӕ. Ер мӕнӕ зӕгъон, ӕмӕ цыдӕр тынгдӕр бацӕттӕ кодтам бӕрӕгбонмӕ, о, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрӕгбон мадзал дӕр уыдзӕн, фӕлӕ махӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй, алы бон нӕ редакциты бӕрӕгбоны хуызӕн дарын нӕхи, ӕндӕр, мӕм гӕсгӕ, махӕн нӕ, Оксана, ӕндӕр гӕнӕн дӕр нын нӕй. Ӕмӕ ма нӕ зӕгъын дӕр уый фӕнды, цӕмӕй иу боны цӕстӕй ма кӕсой ацы хъуыддагмӕ, мӕнӕ абон ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бӕрӕгбон у, фӕлӕ алы бон дӕр уыцы цӕстӕй куыд кӕсой хъомылгӕнджытӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр, бинонтӕ дӕр, уый. Уымӕн аргъ нӕ уаид. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй махӕн. Оксана ӕмӕ Диана, зоны, сымах арӕх саразут сфӕлдыстадон конкурстӕ. Сӕ сӕйраг нысан цы у, цӕй мидӕг у? Ӕвӕццӕгӕн, разӕнгард кӕныны фыццӕгты фыццаг. Сразӕнгард сӕ кӕнын литературон куыст кӕнынмӕ, канд литературон нӕ, фӕлӕ иронау дзурынмӕ. Мӕнӕ Эрдиана куыд загъта, дарддӕр хъуыды ахӕццӕ кӕ, аргъау ахӕццӕ кӕ, уый разӕнгард кӕны сфӕлдыстадон куыстмӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ ма йӕ куы бамбарынц, мӕнӕ уымӕн стыр аргъ кӕнынц хистӕртӕ, уӕд тырнынц, уыцы хъуыддагмӕ тырнынц. Ӕмӕ йо-йо йӕ фыццаг ратӕдзӕн, йӕ рахӕцӕнтӕ йӕ уырдыгӕй сты. Гыццыл рӕстӕг афтӕ рауад мӕ кӕрӕдзи ӕппӕлӕн, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕгъдаумӕ гӕсгӕ афтӕ дӕр раст у. Ӕппӕлыны хуызы нӕу, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ кӕрӕдзи куыстӕн ма аргъ куы фӕкӕнынц, уымӕн дӕр ис стыр нысаниуӕг. Ӕз ӕй уӕртӕ цалдӕр азы размӕ дӕр загътон, махӕн нӕ кӕсджытӕ хъомыл кӕнын ногдзау. Уымӕн ӕмӕ хъомылад уыцы культурӕ къӕпхӕнгай цӕуы уӕлӕмӕ. Ӕмӕ дарддӕр ахизынц газетты, Рӕстдзинад, Северная Осетия, Уӕрӕсейы газеттӕ ӕмӕ прессӕ. Уый ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Царды ӕгъдау. Ӕнӕмӕнг раздзурыс, Оксана, мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Махыл, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл фылдӕр афтӕ зӕгъын ӕй уаргъ ӕвӕрди. Уый тыххӕй ма алцыдӕр райдайы ногдзауӕй. Сывӕллон ногдзауӕй куы нӕ райдайа, уӕд фидӕны мах дугӕн дӕр нӕ уыдзӕн, чи йын фысса, уый, Ирӕфӕн дӕр нӕ уыдзӕн, Дарьялӕн дӕр нӕ уыдзӕн, газеттӕм дӕр нӕ уыдзӕн, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн махыл гыццыл стырдӕр хӕст дӕр и ӕвӕрд. Ер арӕх цӕмӕдӕр гӕсгӕ Людӕ мӕн ӕфхӕргӕ дӕр акӕнынц, ома ӕгӕр арӕх, дам, кӕныс уыцы конкурстӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ, фӕлӕ ӕнӕ уымӕй дӕр нӕ, ӕфхӕргӕ дӕ куы нӕ кӕной, дӕ куыст цыдӕр дзы нӕ фаг кӕндзӕни, уый афтӕ у. Фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы, цӕмӕ, цӕмӕй мӕн афтӕ фӕзӕгъынц, йӕ дзыхы ныхас ныббадти, нӕ, ӕмӕ ӕцӕг фестади хабар. Ерман дӕр афтӕ фӕнды, цӕмӕй ногдзау алкӕмӕн дӕр йӕ сӕры бада. Ӕмӕ, чи зоны, нырма уал бады йӕ сӕры, нӕ, гыццыл рӕстӕг та рацӕудзӕн ӕмӕ йӕ къухмӕ райсдзӕни. Хӕрзчысыл рӕстӕг рацӕудзӕн ӕмӕ йӕ кӕсгӕ дӕр бакӕндзӕн. Ӕз ууыл мӕ зӕрдӕ тынг дарын. Уый фӕстӕ та йӕ рӕстӕг куы рцӕуа, уӕд рахиздзӕн, йӕ кармӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй мах дугмӕ, рахиздзӕн Ирӕфмӕ, рахиздзӕн Дарьялмӕ, иннӕ мыхуыры газеттӕм. Ӕмӕ уый хъуамӕ афтӕ уа. Ерӕй куыд равдыста, махӕн мӕнӕ рӕстӕг дӕр ӕвдисы, цард дӕр ӕвдисы, Иунӕг телефон дӕр нӕ баивта чиныг, иунӕг телефон дӕр нӕ баивта журнал. Не ссисты махӕн нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр зондджындӕр сӕ телефонтимӕ. Алкӕмӕ дӕр сӕ телефон не ссисты, хъыгагӕн, уый алцыдӕр ӕвдисы. Мӕнӕ иу бон телеуынынадӕй дӕр равдыстой, хӕрз Хуымӕтӕг фарстатӕ сӕм радтой скъоладзаутӕм, мӕ сын дзуӕппытӕ нӕ радтой, уыдон уыдысты астӕуккаг кары скъоладзаутӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йе раст цы ныййарӕг ӕмбары йӕ сывӕллоны, нӕ, уый йын йӕ къухӕй райсдзӕни йӕ телефон ӕмӕ йын ратдзӕн йӕ къухмӕ ха ма уӕд ногдзау дӕр, фӕлӕ йын ратдзӕн йӕ къухмӕ цыдӕр чиныг ӕмӕ йын ӕй бакӕсын кӕндзӕни. Ӕндӕр гӕнӕн ын нӕй, уый тыххӕй ӕмӕ фӕлтӕр фесӕфдзӕни ӕмӕ цы фӕуыдзӕн, уый та нӕ рабӕрӕг уыдзӕни. Абон Ерманы дӕ фарстамӕ рахизӕм, бирӕ мадзӕлттӕ цӕмӕ кӕнӕм, цӕмӕй сӕ хъус фылдӕр ӕрдарой чиныгмӕ, журналмӕ ӕмӕ фылдӕр кӕсой. Уый у Ерманӕн ӕз мӕхицӕй куы дзурон, уӕд уый у мӕ фыццаг хӕсыл ӕй ӕз нымайын, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр фылдӕр кӕсой чингуытӕ ӕмӕ газеттӕ ӕмӕ журналтӕ. Фылдӕр уӕм цавӕр автортӕ ис ӕрыгон ӕви хистӕр кары, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд куыст цӕуы ӕрыгон автортимӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕр кары. Уымӕн ӕмӕ акӕсӕм ма фыццаджыдӕр фысджыты цӕдисмӕ. Уӕртӕ ӕвдайӕм, ӕстайӕм азты чи рбацыдис, уыцы гуыпгӕнгӕ автортӕ нӕ, уыцы хъомысджын фӕлтӕр цы дыргътӕ радтой, цас уацмыстӕ ӕрбахастой ирон литературӕйы къӕбицмӕ, уымӕй йӕ схъӕзныг кодтой. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ къаддӕрӕй-къаддӕр уыцы хъуыддагмӕ се ргом здӕхтой фӕлтӕртӕ. Уӕртӕ суанг литературон институтмӕ фӕстагмӕ чи ацыдис ахуыр кӕнынмӕ, ныртӕккӕ уайтагъддӕр не рхъуыды кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ 20 азӕй фылдӕр уым ничи фӕци каст курсыты дӕр суанг. Ӕмӕ уый ӕнӕфӕзынгӕ нӕ фӕцис ирон литературӕйы рӕзтыл дӕр. Ныртӕккӕ ма нӕ хъавӕм, цыдӕр фӕндтӕ нӕм ис ӕмӕ та кӕд нӕ къухы бафтиккой, уый у ӕнӕмӕнг фӕрӕз. Уымӕн ма фыццаджыдӕр аххосаг дӕр уый у, ӕмӕ фыссӕг куыд професси, афтӕ дӕр кӕй нал ис, уый. Ӕмӕ уый дӕр та дын иу къуылымпыдзинад размӕ цӕуынӕн къуыхцытӕ. Ӕмӕ ууыл йӕ къах ӕнӕскъуыргӕ нӕ фӕвӕййы нӕ уавӕр ӕмӕ ӕнӕфӕзынгӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ гъер та Фысджыты цӕдисмӕ дӕр ног фӕлтӕр райстой ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, сӕхи кӕй иваздзысты иннӕты ӕмвӕзадмӕ, уымӕн ӕмӕ акӕсут-ма, Ӕхсар, Камал, Шамил, Хаджеты Таймураз, Людӕ дӕхи фыд, уыдон ӕмӕ ма бирӕ-бирӕ Дзасохты Музафер, Гусалты Барис. Ӕмӕ Гусалты Барис ныртӕккӕ немӕ кусы, йӕ цӕрӕнбон бирӕ хистӕртимӕ кусын ӕнцондӕр у. Уымӕн ӕмӕ уыдон дӕ фарсмӕ куы уой, уӕлдайдӕр та уыцы фӕлтӕры минӕвӕрттӕ, уӕд махӕн цы ныфс сты, уый мӕнӕ Диана йӕхӕдӕг зӕгъдзӕнис. Уайтагъд мын афтӕ ацы хъуыддаджы ӕрбалӕууынмӕ мӕнӕ стыр ӕнтыстытӕ равдисын, уый ӕнцон нӕу. Фӕлӕ нӕ уыдон сӕ фарсмӕ афтӕ сӕ хъӕбулты хуызӕн, афтӕ дӕр ӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ иумӕ кӕй цӕуӕм ацы фӕндагыл, уымӕй ӕз тынг райгонд дӕн. Ӕрыгӕттимӕ дӕр кусӕм, фӕзындис нӕм дӕ фарстӕн дын дзуапп дӕттын рубрикӕ ӕрыгӕтты сфӕлдыстад, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы раздӕр афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ алы номыр дӕр мыхуыр кодтам, уӕд афтӕ уыдис, фӕлӕ ныр къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц уыдон дӕр ног нӕмттӕ раргом кӕнынӕн. Ӕмӕ йе нӕ зӕрды ис литературон курстӕ дӕр байгом кӕнын, бардзырд нын ис литературон институтимӕ, ома комкоммӕ йӕ бон уырдӕм ацӕуын кӕмӕн нӕу, онлайн курсытӕ, ӕмӕ уый дӕр стыр ахъаз уыдзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддагӕн фӕсивӕдимӕ кусынӕн. Фӕндгӕ та сӕ тынг кӕны Людӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ тырнындзинад кӕмӕй цыдӕр афыстам, йын уже йӕ ад ын чи бамбӕрста, уыцы хъуыддагӕн уый фӕнды ноджыдӕр ма фыссын ӕмӕ йын зонындзинӕдтӕ та ныффаг кӕны. Мӕнӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акӕнынмӕ, мӕнӕ мӕ сынчъы чи бацамона, мӕнӕ мӕм афтӕ хъуыдис, мӕнӕ хӕм куы раргом кодтаис, мӕнӕ внутренний ритмтӕ, уым бирӕ фӕзилӕнтӕ ис, ӕмӕ сын йодон чи бацамона, ахӕмтӕ хъӕуы ныртӕккӕ сӕ фарсмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн автортӕ сты ӕрыгон фӕсивӕд, кӕцытӕ фыццаг къахдзӕфтӕ скӕнынц литературӕйы. Ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ ӕз мӕхицӕн стыр амондыл нымайын, мемӕ ӕртыккаг аз кӕй кусы цӕстуарзонӕй Дзасохты Музафер, уый махӕн у тынг стыр ӕххуыс нӕ куысты. Махмӕ ӕрыгон фӕлтӕр куы ӕрбарвитынц сӕ ӕрмӕг, уӕд сӕм ӕркӕсы Музафер ӕмӕ сын цӕстуарзонӕй кӕмдӕр фӕзӕгъы, цӕуыл бакусын хъӕуы, кӕмӕдӕр дзургӕ бакӕны, ӕвӕццӕгӕн ӕм курдиатджындӕр чи фӕкӕсы, уыдонмӕ бадзуры ӕмӕ семӕ акусы. Уый у фӕлтӕрты бастдзинад ӕмӕ алы куысты дӕр вазыгджын у, литературӕйы та уымӕй вазыгджындӕр у. Оксанӕ куыд загъта, афтӕмӕй абон дӕсныйадыл нымад нӕу фыссӕджы куыст ӕмӕ йыл Музаферы хуызӕн фӕлтӕрджын адӕмтӕ рӕзгӕ фӕлтӕримӕ куы бакусой, нӕ, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уый у тынг стыр амонд. Мах уыцы амондӕй хайджын стӕм ӕмӕ нӕ ӕрыгон автортӕ ӕндӕр ӕхсызгонӕй ӕрбацӕуынц ӕмӕ йемӕ ныхас кӕнынц, уый сын зонд амоны, уый мӕмӕ гӕсгӕ стыр институты зонындзинӕдты ӕмвӕз лӕууынц уыцы дыууӕ хабары ӕмӕ уый у тынг ӕхсызгон хабар мӕнӕ махмӕ кӕй цӕуы, уый. Мах абон ногдзауы фылдӕр нӕ хъус дарӕм ӕрыгон фӕлтӕртӕм, скъоладзаутӕм, кӕцытӕ иу хатт ма зӕгъын, фыццаг къахдзӕфтӕ скӕнынц литературӕйы. Уыдоны дӕр былӕй аппарӕн нӕй, уый тыххӕй ӕмӕ абон уыдонимӕ куы нӕ бакусӕм, уӕд фидӕны та бынтондӕр ӕвӕццӕгӕн семӕ ничиуал кусдзӕн. Стӕй сӕм абон, абон сӕм мах ныфс куы нӕ бауадзӕм, уӕд дарддӕр сын зындӕр уыдзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уым хъуамӕ мах дуг дӕр махӕй разы уой, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ фидӕны автортӕ дӕр абон махмӕ сты ногдзауы. Хатгай афтӕ вӕййы, ӕрбахӕссынц нӕ текстытӕ, сӕ уацмыстӕ, ӕмӕ дзы. Зӕгъӕм, зӕрдӕ сӕ нӕ райы, фӕлӕ сӕм ӕркӕсӕм, мӕ Барис фӕзӕгъы гусау, мӕнӕ цы йӕм иу хъуыдыйад ис, иу хъуыдыйад, ӕмӕ йӕ йой ӕрцахсы мӕ зӕгъдзӕн, ай ацы авторимӕ бакусӕн ис. Ома ӕхсӕз сыфӕй иу хъуыдыйад куы фӕрӕстмӕ уа, уӕддӕр дзы цыдӕр нӕмыг ис, ӕмӕ йӕ мӕнӕ ма фӕтӕрсын кӕнӕм, мӕнӕ йӕ критикӕйы бын ма фӕкӕнӕм, мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ лидзӕг куыд фӕуа, уыцы уавӕртӕ ма рауайой, фӕлӕ фӕдзурут ма йӕм телефонӕй, ма йӕм фӕдзурӕм, ӕрбахонӕм ӕй, йемӕ фӕныхӕстӕ кӕнӕм, мӕнӕ йӕм афтӕ уыдзӕнис, ӕз редакци нӕ кӕны, мӕнӕ равдисынмӕ дӕр нал куыд не мбӕлы, куыд ӕмбӕлы, куыд ӕмбӕлы ӕмӕ куыд не мбӕлы, афтӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ автортӕ сӕхӕдӕг бузныгӕй баззайынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, нырмӕ та куыд нӕ зыдтон ацы хабӕрттӕ, мӕнӕ куыд хорз у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ иннӕ уацмыс уымӕй хуыздӕр разындзӕнис ӕмӕ уый дӕр у стыр хъомыладон куыст ӕмӕ ахуырадон куыст дӕр автортимӕ. Цы нысӕнттӕ уӕм ис фидӕнмӕ? Нысӕнттӕ, Диана, цал гӕххӕтты фыст сты. Сыфтӕ, сыфты фӕстӕ фӕндтӕ бирӕ, нысӕнттӕ бирӕ. Хуыцау нын хъарутӕ раттӕд, цӕмӕй сыл нӕ бон не мкусджытимӕ ацӕуын бауа, нӕ къухы бафтой. Йер ма мӕ зӕгъын фӕндыди, йер мадӕлон ӕвзаг у, йер тӕлмацты тыххӕй дӕр ма мӕ зӕгъын фӕндыдис. Ныртӕккӕ нын ис диссаджы хорз проект. Мах проект нӕу, ам арфӕйаг сты, нӕ размӕ чи куыста, мах дуджы уыдон, уый уыди традици, ӕмӕ мах дарддӕр кӕнӕм нӕ сыхаг республикӕтимӕ. Уыдон мах авторты ратӕлмац кӕнынц сӕхи ӕвзагмӕ ӕмӕ хицӕн журналӕй рауадзынц, мах та уыдоны. Кӕсӕгимӕ скодтам иу ахӕм, ныртӕккӕ та Цӕцӕнимӕ нын рацыдис журнал, афтӕ сӕм нӕм уыдзӕнис презентаци уыцы номырӕн национ библиотекӕмӕ уӕ хонын иуӕндӕс сахатмӕ кӕй ма фӕнда, уыдонӕн дӕр сӕ бон у ӕрбацӕуын, автортӕ ӕрцӕудзысты сӕхӕдӕг. Уыцы тӕлмацтӕ дӕр литературӕйы рӕзтӕн сты пайда. Мадӕлон ӕвзагмӕ сӕ кӕй ратӕлмац кодтам, уымӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иронау фыст не рцыдысты, фӕлӕ сӕ бакӕсӕн ис нӕхи мадӕлон ӕвзагыл. Уый ма стыр ахъаз у нӕ сыхаг республикӕты адӕмы сагъӕстӕ бамбарынӕн дӕр цӕуыл хъуыды кӕнынц, уымӕн ӕмӕ фыссӕг кӕддӕриддӕр уыдис рӕстӕджы айдӕн, йӕ хъыгтӕ, йӕ цинтӕ йын ӕвдисӕг йӕ уацмысты ӕруаджы. Ӕмӕ уый махӕн журнал йӕхӕдӕг айдӕны хуызон у, ӕвӕццӕгӕн, Цӕцӕны адӕм бамбарынӕн. Уый размӕ нӕм Джусойты Нина ӕрбадзырдта ӕмӕ, дам, кӕугӕ дӕр фӕкодтон дӕ Хуыцауы хатырӕй, ома адӕмы хъысмӕт дзы ӕвдыст ӕрцыди, хӕсты куыд ӕрцыдысты алы уавӕрты ӕмӕ уый не нгомдзинадӕн, нӕ хӕлардзинадӕн, нӕ литературон бастдзинӕдтӕн пайда сты ӕнӕмӕнг. Абон мах тынг активонӕй стӕм социалон хызӕгты, уый сусӕггӕнинаг никӕмӕн. Ӕмӕ нӕ нысантӕй фыццаг цы у, ис нын бастдзинӕдтӕ фӕсарӕнты чи цӕры, уыцы ирӕттимӕ, уыдоны сывӕллӕттӕн. Ер арвыстам журналтӕ Италимӕ, Францимӕ, Англимӕ. Хъуамӕ ма арвыстаиккам Испанимӕ, фӕлӕ арӕнтӕ рыхгӕдтой ӕмӕ почтӕ сӕ нӕма арвиты. Мӕ зӕрдӕ дарын, тагъд уавӕр дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ уӕд нын хуыздӕр рауайдзӕни. Ӕмӕ стӕй сын мах афтӕ фӕзӕгъӕм, ир фӕсарӕнты цы ирӕттӕ цӕры, уыдонӕн, ома нӕ бон нын ӕй у электрон хуызӕй арвитынмӕ, дын афтӕ ӕнцондӕр уыдзӕн, искӕдӕр ӕй ракӕндзынӕ ӕмӕ махӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн, ӕмӕ дам нӕ ӕмӕ нын нӕ афтӕ рарвитут гӕххӕтт. О, рарвитут дам ма нӕ гӕххӕтт, афтӕ мӕ фӕнды, уый дам мӕнӕн уыдзӕн Ирыстонӕй мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕнӕ цыма салам райстон уый хуызӕн. Мӕнӕн уый тынг ӕхсызгон, мӕ ахӕм хъуыды мӕ сарӕзта, кӕй нӕ фӕнды бастдзинад саразын, фӕсарӕнты цы ирӕттӕ цӕры, уыцы диаспоратимӕ. Уӕрӕсейы диаспоратимӕ нын рауади, уыдонимӕ нын и бастдзинад, арвитӕм журналтӕ, тынг ӕхсызгонӕй нын сӕ рафыссынц, немӕ уыдон дӕр ӕмдзу кӕнынц. Фӕлӕ фӕсарӕнты цы ирӕттӕ цӕры, уыдонимӕ нӕ бастдзинад нырма гыццыл лӕмӕгъдӕр у. Мӕнӕ ацы уавӕрты бахаудыстӕм, хъыгагӕн, фӕлӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр Мах уылты, Ногдзауы уылты, Мах дуг-ы уылты, нӕ журналты уылты. Гайтма сӕ фӕнды, гайтма уарзынц, гайтма о, нӕ, нӕ рох кӕнынц сӕ райгуырӕн бӕстӕ, ме нӕ рох кӕнынц, тынг ӕй уарзынц. Ӕмӕ нӕм ныр ис цалдӕр бынаты, кӕдӕм ма хъуамӕ ӕрвитӕм журналты, куыддӕр байгом кӕна ӕмӕ почтӕйы уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой, афтӕ сын сӕ нӕмӕнг хъуамӕ ӕрвитӕм. Иу-иу мӕнӕ мӕ бӕллицтӕн сӕ мӕнӕ тагъд рӕстӕджы хъуамӕ цы скӕнон, уый. Стӕй ма мӕм цы бӕллиц и, нӕ йӕ сусӕг кӕндзынӕн. Мӕн фӕндид, цӕмӕй Ирыстоны алы бинонты дӕр исой ногдзау. Уый, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуамӕ уа, хъуамӕ мӕм уыцы бӕллиц ӕнӕмӕнгӕй уа. Мӕн фӕндид, цӕмӕй хистӕр кар исой мах дугмӕ кӕсой, уарзой йӕ. Ӕрмӕст исгӕ нӕ Мӕн фӕнды, цӕмӕй йӕ исой, кӕсой, уарзой кӕсын, мел сӕ зӕрдӕ ма ивой. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг тираж, тираж у нӕ фыццаг нысантӕ чи сты, уыдонӕй иу. Ӕмӕ та йыл мӕнӕ ныр дӕр кусӕм. Йе нӕхи кой куы кӕнӕм, уӕд ӕз мӕ сабибонтӕй хъуыды кӕнын, нӕ хӕдзар дӕр ӕппынӕдзух истой журналтӕ ӕмӕ газеттӕй афтӕ дзӕвгар-иу сӕ ӕрбахастой. Мӕ мады фыд ӕппынӕдзух-иу цы, кӕд ма хъуыды кӕнут, ӕрвхуыз мах туг куы цыдис, Еуӕдӕй ӕз хъуыды дӕр кӕцӕй кодтаин, кӕддӕр мӕ хъысмӕт мах тугимӕ сбӕтдзынӕн, уый, фӕлӕ йӕ ӕппынӕдзух касти еуӕй Бицъоты Гриш-иу нӕ хъӕумӕ ӕрхаста, хӕсгӕ дӕр-иу нӕ йӕхӕдӕг ӕркодта, ӕмӕ ӕппынӕдзух кастис, ӕмӕ дзы цы удӕнцой иста, нӕ йӕ уарзондзинад уыцы журналмӕ, ӕмӕ гъёй мӕнмӕ дӕр рахызтис цы уарзондзинад национ фӕрӕзтӕм, мыхуыры фӕрӕзтӕм. Мӕнӕ нӕ ныхас уымӕй райдыдтам хъомыладӕй, бинонтӕ сты сӕхӕдӕг дӕнцӕг ӕмӕ уый у фӕзминаг хъуыддаг. Ӕнӕмӕнг. Абон та уӕлдайдӕр ӕвзаг мӕнӕ ацы уавӕрӕй банкъуысын кӕнынмӕ куы хъавӕм, йеуӕд Люда, ӕртӕккӕ ма уын гыццыл истори радзурдзынӕн ногдзауимӕ баст. Абон кӕд ӕмбӕлӕм ирон литературӕ, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы боны агъоммӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбӕлы ахӕм гыццыл историтӕ дӕр радзурын. Ӕхсӕзӕм къласы куы ахуыр кодтон, мӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг мӕ мад уыди. Мӕн ын хӕслӕвӕрд радта, ныффыссыдтам, чысыл нывӕцӕнтӕ куыд арвыстон мӕ сӕрдыгон бонтӕ, мӕ, дам, хуыздӕртӕ арвитдзыстӕм ногдзаумӕ. Ӕмӕ ӕз тынг бацархайдтон, ныффыстон, ӕмӕ мын афтӕ мӕ ахуыргӕнӕг мӕ мад арвыстам, дам, куыстытӕ ногдзаумӕ, ныммыхуыр, дам, сӕ кодтой. Мӕ цасдӕр рӕстӕг рацыд, мӕ ногдзаутӕ куы ӕрбахӕссиккой, мӕ кӕсын, мӕ дзы мӕ ӕмкъласон уыдтой, мӕнӕн дзы нӕй. Ӕмӕ ӕз мӕ мады фӕрсын, афтӕ йӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастӕн, нӕ, нӕ схи алкӕмӕн дӕр радзырдтон, тагъд ногдзау рацӕудзӕн, мӕ дзы рацӕудзӕн мӕнӕн мӕ нывӕцӕн. Ӕмӕ йӕм афтӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕ куы райстон, мӕ куы федтон, мӕнӕн дзы нӕ уыд, мӕнӕн та зӕгъын кӕм и. Дӕуон, дам, хуыздӕр номыры ныммыхуыр кӕндзысты ӕндӕр хуызӕн. Ӕмӕ мӕ кӕцыдӕр рӕстӕг мӕ уырныдта, ӕцӕгдӕр цыдӕр номыр рацӕудзӕн, мӕм нӕ кӕй ныммыхуыр кӕндзысты, уый. Уый та фырыфсӕрмӕй йӕ арвыста, ома йӕ иннӕты разӕй, о, иннӕты разӕй йӕ куыд. Ӕмӕ мӕм бирӕ рӕстӕг мӕм афтӕ каст, цыма мӕнӕ-мӕнӕ рацӕудзӕн цыдӕр ӕндӕр хуызӕн номыр. Мӕнӕн та йӕ хӕвздӕр ӕнкъард Ныммыхуыр кӕндзыстӕм. Уӕвгӕ Диана у нӕ автор. Уымӕй размӕ цы фарон рацыдысты йӕ радзырдтӕ, ӕмӕ сыл адӕм тынг бацин кодтой. 12 журналы мын балӕвар кодтой. Ахӕм хабӕрттимӕ баст у, мӕнӕн та мӕ цард ног цард. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй нӕ ног фембӕлдмӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Бузныг.